If you want to score a 7+ band in IELTS, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है. In today's video, we are going to discuss some easy and effective ways through which you can score good band in every section of IELTS. Secondly, आपको अगर फ्री में घर बैठे बैठे IELTS की प्रिपरेशन करनी है तो इस वीडियो के एंड में आप सभी के लिए एक सरप्राइज भी है. So watch this video till the end. So let's start this video with the IELTS exam pattern. So IELTS is divided into 4 sections. First one is listening, जिसमें 40 questions होते हैं and you have to complete it in 30 minutes. Next is reading, in which you have 40 questions and you have to complete it in 60 minutes. Third one is writing, इसमें 2 tasks given होते हैं and आपको 60 minutes में करना होता है. Fourth one is speaking, जिसके 3 parts होते हैं, 11 to 14 minutes में ये complete होता है. आपको हर section की carefully practice करनी चाहिए because a lot of universities has overall plus section wise cutoff for IELTS. So first of all, let's talk about the reading section. तो सबसे पहले यहाँ पे आपको different type of text पढ़ने चाहिए, जैसे बुक्स, न्यूज़पेपर्स, रिसर्च पेपर, आर्टिकल्स एक्सेट्रा. इनसे आपकी वोकैबुलरी इंक्रीज होगी प्लस स्पीड भी बढ़ेगी. नेक्स्ट इज व्हेनेवर यू आर रीडिंग एनी टेक्स्ट तो उसमें अनफेमिलियर वर्ड्स एंड की पॉइंट्स को हाईलाइट करो. इफ यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ एनी वर्ड तो उसको सर्च करो एंड इंक्रीज योर वोकैबुलरी. थर्ड इज टू सॉल्व एज मेनी टेस्ट पेपर्स एज यू कैन. इससे आपको रियल एग्जाम एक्सपीरियंस मिलेगा प्लस योर टाइम मैनेजमेंट वुड ऑल्सो इंप्रूव. अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इज टू लर्न स्किमिंग एंड स्कैनिंग टेक्निक्स. इससे आप इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को जल्दी फाइंड आउट कर सकते हो. दिस विल हेल्प यू इंप्रूव योर accuracy and time during the exam. Next one would be to familiarize yourself with different type of questions. तो IELTS reading में usually true, false, not given, MCQs, match headings, etc. type of questions आते हैं तो उनकी ज़्यादा practice करना. I know it's reading section, but you have to write your answers here. So whenever you're writing, try to write, concise and clear statements with no grammatical errors. Once you're getting a hang of reading fast and understanding passages, now it's time to shift gears towards writing. यहाँ पे कुछ points का ध्यान रखोगे तो you'll definitely score good in this section as well. Number 1 would be that you should learn and apply the rules of grammar and 8 parts of speech. Next is to learn expressing strong opinions clearly and concisely, और आप अपने ideas को support करने के लिए examples भी दे सकते हो. Expand your vocabulary and use new words alongside work on your speech so that you get good band in your IELTS writing test. Practice analyzing graphs, tables and diagrams and try to write 150 words essay in 15 to 18 minutes. Next is to practice writing formal and informal letters of 150 words using the correct format. Lastly, practice writing 250 word essays on general and academic topics in 35 to 37 minutes. So try to practice as many questions as you can, and while you're enhancing your writing skills with proper vocabulary and correct grammar, listening का main focus होता है on attention and accents. English listening में आपको British, American, Australian and Irish accents सुनाए जाते हैं, and इनसे familiarize होने के लिए you can listen to English language podcast, watch movies, TV shows, etc. by gradually reducing the reliance on subtitles. You should also try active listening. While you're listening to TED Talks, podcasts, seminar, webinars, etc., you should note down the key points that they are saying, and apart from that, try familiarizing yourself with common idioms and phrases. Also, don't forget to practice typing the answers while listening to the recordings within the 30 minutes time limit. Practice writing long form answers in 7 minutes and then transferring them to the answer sheet in 10 minutes. Listening test में 7 minutes for long form answers and 3 minutes for short form answers को allocate करने की practice करो. This will help you in effective time management. Listening prepares you to process the information quickly, and this skill comes in handy while you are preparing for speaking test as well. IELTS के speaking test से काफी सारे लोग डरते हैं, but here are some tips that will definitely help you. To become confident while speaking, आपको practice करना चाहिए with language exchange groups or friends. This will help you in increasing your fluency. You should avoid using filler words जैसे like etc. Fluency पे focus करो and express your thoughts clearly. अपने performance को access करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. Try practicing in front of a mirror to identify your mistakes and improve later. Speaking section में 1 मिनट का preparation time मिलता है. Utilize that time well to prepare your answer. अपने answer को personal examples के साथ support करो. This impresses the examiner very much. And the main thing is to stay on the topic. Off topic मत जाओ, सिर्फ concise and clear statements में ही बात करना. So these are the section wise tips for IELTS. अगर तुम इनको follow करते हो तो तुम्हारा definitely एक बहुत बढ़िया band बनेगा ही. Now let's talk about preparation tips for IELTS at home. This method
इज वेरी कन्वीनियंट एंड कॉस्ट इफेक्टिव. तुम सेल्फ पेस में घर बैठे बैठे आराम से कर सकते हो. फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, अनलिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं, तुम्हें टाइम मैनेजमेंट एंड डिसिप्लिन भी सिखाया जाएगा. प्लस जो तुम्हारे एडिशनल एक्सपेंस होते हैं ट्रैवल के, वो भी नहीं लगेंगे. सो इफ यू वांट स्ट्रक्चर्ड गाइडेंस तो एडमिटेक्स का फ्री आइल्स बूट कैंप आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस है. इसमें आपको मिलेंगी 14 आवर्स ऑफ ऑन डिमांड वीडियो लेक्चर्स, जिसमें आपको आइल्स ट्रेनर्स से प्रूवन स्ट्रैटेजीज एंड टेक्निक्स मिलेंगी. सम ऑफ द अदर फीचर्स आर lifetime access, mobile and TV access, certificate of completion, 3 articles. Basically, this is the additional study material. For your convenience, 7 to 15 minutes की short videos के form में ये module prepared है, so that it becomes more interesting and accessible. Next, इसमें आपको हर section के mock test and quizzes भी मिलेंगे, along with 5 full-length mock tests to gain real experience. और सिर्फ इतना ही नहीं, you will get personalized mentoring and learner community support. And let me remind you, ये सब free of cost है. So if you want to boost your IELTS preparation, then don't forget to check out the free IELTS bootcamp by Admitex. So this is it. I hope you found this video helpful. All the very best for your IELTS exam and don't forget to subscribe our channel. Bye.